Alright mga kasin, naimbag nga oras tayo amin na sa ngapada sa dinuman na paset, tilubong tayo nyo ita, kapkablawang kayo iti naragsa ka pa nagbibuya. Good morning, good afternoon, good evening. Apo nagmayat, full of energy tayo Karating nga ro din na sumangbay ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day. Programa apakay basahan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biag ti maysa nga pagayam tayo nga problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya ti manen ni kasin yung yung Ruiz nga nakapink nga umay manen mang ted biag ti maysa nga pakasaritaan. Problem of the day ni Angel Bert iti Ilocos Norte. Anya nga tat parikot ni Angel Bert nagpintas mo tinaganan kasla nagtipon nga Angelo ken Albert Angel Bert. Iti nga gundaway hindi nga roden amuen ti pakasaritaan ti parikot iti biag na ti pagayam tayo nga nagsurat nga inaganan tayo latan iti Angel Bert iti Ilocos Norte. Kasto man ti linaon ti surat ni Angel Bert. Dear Sir Yong, Kasin Yong, Dear Kasin Yong. Sagbay man ti amin, kablawang kay man ti naragsak nga aldaw, dita na MRC Studio. Kas namin din nakablawak, di kiti padak nga dumdumngeg, ken agbibuya, iti dedo nga programa, iti Facebook. Pudno launay nga makaliwliwa dati nga programa, sipud pay iti pandemic ket agbibuya akon iti programa yo. Kadyak pulos ninamnama nga may saak met kadagiti makaitured nga mangibinglay ti pakasaritaan na nang runa iti daytoy nga problem of the day. Ilinged naklatan itinagan nga Angel Bert. Baruak pay laeng kasinyong no pay adda kaayat-ayat ko nga medyo jak amono anya ti pagturturongan ti relasyon mi na may sa dayta kadagiti pa adu nga parikot ko nga kahit ko nga iburay kada kayo. Awan ti adal ko kasinyong iso nga gagangay laeng ti trabaho konporme no saan nga iti kusina agubra iti construction iso nga awan tinatalged na trabaho nakaadalak kumamit no sa anak nga nagrebelde idi kasano ngamin nga jak agrebelde ubingak pay, idi takaslanak la impadawat, ninanang ko iti sabali nga tao. Ket di taman nga rugyak ti amin kasinyong. Vicente, rabiin, agawid tan ang mga nusap-sapulan na tan datatang nanang ta. Wen nga rod, Jessica, angim kaya't kuping agay ayam ta kuma. Ngamin, magus-gusto ak laon iti makay ayam king ka. Wen ngim baka no bauten nak ni tatang ko, ket bauten na kamet ni nanang mo. Bebe amlata, uri bauten nak, tinasisita, ad-ado ti oras na nga agay ayam, Jessica. Ngamin, naragsakak nga makay ayam king ka. Uray met siyak, Vicente. Amom, Jessica, intong dumakkel ta. Apay, Vicente. Mabainak samot nga mangibagaking ka, Jessica. Alay, bagamlatan si Kamet, Vicente. Siyak pa'y met ti pagbainam. Baka nga min no kaguranak no ibagak, Jessica. Ibagamlat ta ka din, Vicente. Promise. Saan ka kagurgura? Urean niya pa'y ti ibagam. Talaga? When ko nakmet? Aya,
Ang amin, panunutik, into no dumakkel ta nga dua, datanto kuman ti agasawa. Ha? Ay, si Kamit, ubing tapay, Vicente. Angim, uray ubing tapay, daytan ti marikriknak, Jessica. Kisapay kumaa, tapumudnun to dayta. Iso nga sapay kuma, tasaan tanto agin na dayo. Ken kanayon talatagay ayam. Ngamin, nakaragragsakak, no kaay ayam ka, Jessica. Alawen ka din, uray matsyak, naragsakak, Vicente, no, agay si katika ay ayam ko. Ada kagaya men, Vicente. Wen nanang, ay na barok, naladaw kami nga nagawitan. Di mat ko naking ka nga saan ka unay parparabiin, no? Inka agay ayam di ta ka aruba. Pasensya ka nanang, naganasak namin tinakay ayam kini Jessica. Ay na ni Jessica manen, kanayon lang isot kaya ayam mo. Iso nga, ay na, sa balit pa nagkita dagiti tatao, itaglawlaw tayo, kada kayo. Anya ti kahit mo sa nanang. Wen atada kayo tinasinged kini Jessica. Kat kaaduan na nga ubing ditoy. No lalaki mo ti nasingid nga gayem da kay ayam da. Angem si kansalaing ti lalaki nga ubing ditoy. Nga babae ti magusgustuhan na kay ayam. Awan mo ti dakes na nanang. Ay na, ala, sumurkanting kamanganan. Kat adan to pagsaritaan ta madamdama. Anya ka di dayjay nanang. Basta, inka pa lamangan, saan to aglabar, tanasisita ti pagsaritaan ta. Sige nga rod nanang. Inak nga rod aglabar sa aktumangan. Mala, sige. Anya ti ko na yun nanang. Ti kunak anak ko, agsingsingpet kanto, iti lugar apapanam. Sa dino ka diti papanak, nanang. Inlawlawag kumot king kaitayan. Jack maawatan, nanang. Sumurot ka kada angkel mo nga Romy, kini antim nga Karen. Asino ka di dagit nga tao, nanang. Kapidduak ni Auntie Makaren. Asawa naman ni uncle mo nga Romy. Nagapuda dyan Manila. Kaya't sumurot ka kadakwada anak ko. Ape sumurot ka kadakwada nanang. Di nakpay siguro maawatan. Kaya't ko dito'y laing nanang. Kaya't yung madayo. Kaya't yung madayo kadigadi kakabsat ko nang runa kini Jessica. Ay nasaan nga natangkin ti ulom. Nagtutulagan min ti amin kada antim nga Karen. Sana mabalin nanang. Ay na, saan ka di nga natangkin ti ulom para iti masakbayang matladay ti nga aramidak anak ko. Magasladag matlay padawatin nanang. Saan da ka nga ipadawat anak ko? Ngamina, anak kan tulat ta. Kabsat mo tulat ta, nagiti kakabsat mo. Maawatan na kumaanak ko. Gaputawan ti anak da antim nga Karen, kani uncle mo nga Romy. Nagpakpakaasi da kanyak. Nga niya nanang. Ano mabalin? Ipadawad da kadakwada. Saan? Ingka lang makipag naigadakwada. Kit ibilang da kakano nga kasbukod da nga anak. Kit kasla naglaybat padawad din nanang. Saan? Vicente anak ko. Amumbat nga narigat ti panagbiag tayo. Sipod pimusay day di amayo. Kakaasa nga mangisaksakan ti panagbiag yun nga kakabsat. Uray jak mangbanganin ayat ko lang makapangan kayong jaklat ta kabailan anak ko. Ang imabagasyak nanang. Ang jaket nanang.
Sika anak ko, kaya't ko nga mapan ka dakwada gaputa. Sayang ka. Nalaing ka anak ko. Ang imawan ti mabalin ko. Tadi kamot kabailan nga pagbasahin. Nanang, saan? Sana mabalin. Kasano nga raw din ni Jessica? Kasano di kakapsat ko, nanang? Ket agsublikan to dito anak ko. Sumarungkar ka ito dito. Itaday tamat tinagtutulagan mi kada antim. Nanang. Umay nakanto ka na ipaspasyar dito eh. Saan mo't nga itiag na nayon? Daka kadakwadan. Ilalaing mo kiti agbasa. Agsingsingpet ka kadakwada. Saan nanang? Diyak kayat. Diyak kayat. Alasang kan ngagsang-sangit barog. Ngayon ko niya gawid, Uncle. Ay, sana mabalin. Ay na. Barog, masanay kang tumatla dito yung Manila. Kahit ko dyan locos, auntie. Alagi na natay palaeng. Tamadamdamada kan to kasarita, Barok. Ala, amod ti di kita ruwate mo. Ta ipaknikon. Tamadamdamalaeng. Pakanunda kan to kadigiti kakaima sa makan. Kaya ipasyarda kan to dito Manila. Ipasyarda ka dyan mall. Alasang kan ngagsang-sangit, Barok. Ato kayat mo, igatahan kan to kadigiti ay ayam mo. Jessica lang digit ko kay ayam, Uncle. Ala, masanay kan to lahat na kaskunak. Ala, bakit? Makamu ka ditan. Madamdama, kasarita tanto. Kasarita tanto, ti kanakam. Kasanot ti kasasaad na dito eh. Tapos numawatan na. Uwan lakay. Vicente. Auntie, agawid ako pang-asiyo. Diyak kayat dito eh. Saan na mabalin? Dito'y ka nga agna Eden. Tada kami timang paadal king ka. Aging nga makaturpos ka iti kolehiyo, Barok. Uri sana ko nga makaturpos. Basta ijayak lang ilokos, auntie. Kaya di mayadayo ka na kakabsat ko. Kaya na mayadayo ka ni Jessica. Ala, di mo pa'y maawatan nita. Ito no maawatan di amin. Kata, agyaman kanto ka na kami. Inampunda ka. Kat sika tinapili mi. Ta sika kano nalaing ka nagagat nga agbasa. Diyak kaya ti agbasa. No saan nga ijay. No diyak magit kita ni Jessica, auntie. Ala, agina na ka pa lang. Siguro kat nabigla ka pa laeng. Damadamdama, rumuarta ito. Ipaspasyarda ka ito. Ipaspasyarda ka to kini uncle mo. Diyak kaya, auntie. Anya? Ape nga. Nagbali tinagan ko. Kunayo, auntie. Uwen Barok. Saan nga Vicente Castro tinagan mo? Huh? Ang imiso tinagan ko, auntie. Uwen nga ro, nim kaputa inampundakan. Katilda kami tiligal nga. Naganak mon. Naganak kang kan. Kat isurot mi ti apelyido ni uncle mo. Di apelyido mi. Huh? Di mo pa'y maawatan ita. Hindi titinagan ko nanti. Uwan. Angelbert Ballesteros. Napintas mo't saan ka di? Angelbert? Angim Vicente nga minti nakasanayak nga nagan ko nanti. Uwan may ruwam kan tumutlat ta. Manibo di ta. Tinagan mon ket Angelbert Ballesteros. Sige, auntie. Pagsarita taman, Barok. Anya ka diti pagsaritaan ta, uncle? Aging didi ka pailaeng.
Inawagan dak ti principal yaw. Huh? Nakikabil ka kanaw. Pinagdaram ka no ti subsub ti kaeskwelaan. Kagurak kami dahi nga kaeskwela kang kel. Uray pa'y Nasken nga danugan pagdaram ti subsub na. Kunapay nga ibagada kanyak. Nga nagbababa ka no ti grades mo. Pasaray agkating klases ka kanupay. Anya nga ron ti mabaling ko angkel. Nga jakmet may yulo ti agadal. Keket ko ti agadal iti Ilocos. Jak kaya ti agadal iti Manila. Ay, tas subumbat ka pa yan. Tim ka di amo nga pagrigregatan mi kini antim na pagbasbasam. Bigit allowance mo. Bigit saan kumit nga dinawat ka da kayo angkel. Ano niya? Pilusubo ka nga ubing. Ibagbagak lang tipod no angkel. Da kayo may tinagpilit nga nangalak kanyak ditoy. Da kayo tinangpilit kanyak nga agadalak ditoy. Uri no namin adok nga baga kada kayo nga kahit ko't agawid di Ilocos. Talaga nga, ay, lakay saan mo nga dangran ni Angelbert? Bagbagaam dati ka anakam. Anak ta ni Angelbert. Lakay, laglagipin da ita. Tila babawik nga isutin inampunta. Tibet babawik nga nagpaampunak kada kayo. O, kitam! Ay, Angelbert, anak ko. Sa anak nga awagan nga ti anak ko. Ante, gaputa iti kaanuman. Saan nga da kayo tinanang ko? Kitam? Talaga nga, saan nila kayo kung di mo nga patulan, di mo tutupanan ti ubing. Baro, saan ko mga kasta ti pa nagsungsungbat mo kini papa? Saan ko nga papa isuna, auntie? Angkel ko lang isuna. Saan ko pekidikap-kapin ano? Tada kayo mati kadardarak. Ay naapa unay magdigit ang panagsasauman, Angelbert. Ken mabalin ka di. Manipo dita. Awagan dak ti usustungan ko. Vicente tinagan ko. Auntie, saan nga Angelbert? Talagang agtalaw akon. Natured kay tana. Nasesaya at pwede agtalaw kan. Agawid akla jilo ko sen. Ay na, Angelbert, anak ko, anya ka di data na anya data nga ibagbagang. Vicente tinagan ko. Naumaag dituhin. Total, kabailak metin ti agtrabaho. Agawid aklay jilo ko sen. Nasay-saya at pay. Di mo igawid deta nga kaanakam. Ay nahalakay. Manipo din at daiso na. Nagkanda malas-malas ti biyag ta. Imbes nga naadantay ti anak. Naadantay ti sakit ti ulo. Iso nga pagawid mo. Angelbert, anak ko, Vicente tinagan ko, auntie. Yan saan da kon nga maigawid pa. Agawid nga agawid di Ilocos. Gaputaan da dyan ti ragsak ko. At dyan ti pamilyak. Kinaday dyan ti babae nga ipatpatig ko. Saan ka din nga maigawid pa? Sa anak ko mga sumuko, anak ko. Bari agbaliw ka pa, may iulong ti agbasa. Saan ko talaga maiulan ti? Pakawanan dak. Ngim agawid ako nanti.
Ay, jak inexpectar nga agsubli ka pa diti Ilocos, parang Vicente. Wen nga rod, parang just Tony. Jak talagang maiyulot ag basay jay Manila. Iso nga nagawid ag dito eh. Ay, baka ta malagip na pa nga rod, parang Vicente. Wen nga rod, sikati mo na nga napanakta. Napanagit dat sigod nga balay mi. Awan metende ti barong-barong nga balay mi. Ha? Ti kahit mo sawen, di mo pa amo. Parang Vicente? Ti anya pare. Eh, napatalaw dan dat nanang mo kindi kiti kakabsat mo di sigod nga nagpatakdiran yung tibi barong-barong. Ha? Asa din nung ti ayan daytan. Nagdamagak iti karuba mi idigit. Di da kanumot maibaga. Jak am mo nga rod. Baam ta. Agsaludsud tanto kadagiti daddo mga amu tayo. No amu da no sa din no tinagakaran dananang mo. Kaya hindi kiti kakabsat mo. Mailiwak ngamin kadakwadan. Ken paring just Tony. Awan ka diti damag mo kay ni Jessica? Ha, ni Jessica? Ay, agda, ang magbasbasa isuna. Saan mo nga makikita ta, agab-abang ngamin ijay syudad. Ken, amom, sikat na sikat ni Jessica. Ha? Anya, sikat nga. Nalay nga kumanta ni Jessica. Sikat na sikatin, ado ti kang kanta na nga Ilocano. Ha? Pudno ka ditimbagan parang Diyos Tony. Wen! Ne, ipakita king ka dagiti kan kanta na. Buyain ta, denggem, nalay nga kumanta ni Jessica. Ni Jessica nga, kay ayam ko idi. Wen! Vicente, si kakadingag paiso. Barok. Wen nanang. Ay, abi nga da ka dito eh. Kaduam ka dita Uncle Rumim kinaantikaran mo. Saan nanang? Anya? Sa dinungar ti ayanda. Eje Manila nanang. Ha? Ti kayat mo asawan Barok. May sam nga nagawid dito Ilocos. Uwin nanang. Diyak kayatin ti agsubli di Manila. Anya? Agsubli akad na kayo nanang. Mailiwag ka na kayo. Mailiwag ka na kiti kakabsat ko. Ken mailiwag launa yung kin ni Jessica nanang. Ha? Angim. Kas makita mo't anak ko. No kasano ti kinabasit. Ken kinalaad day di. Sigod nga, balay tayo. Nalalaad man itahan. Agsubli ka nga, agsubli di Manila anak ko. Sayang. Sayang ti gundaway mo nga makaadal ka. Agsubli ka anak ko. Abi kay kayat yung agsubli agad jay. Abi ka kaslangay ba't patawad dag, nanang. Saan mo't anak ko? Nakainom kan sa. Ibagayulatan mo di kahit ngagbalin nga anak. Saan nga kasta nga mag-idurdurundak iti sa bali nga tao. Ibagayulatan no kaya dak nga ikatin iti biyagyo. Ay, Vicente anak ko. Siguro, nasaysayaat kumapay no. Nagtali na edak na idyayin. Ngam takas ti subyak nga pamilya. Kasladag lain laksiden. Saan nga po doon tayo anak ko? Ang para iti masagbayang di pampanunutek. Para iti masagbayang. Bueno, para kada kayo. Tadiyo kaya't nga manayunan manin ti pakanin nyo. Manayunan di. Saan kagsasao ti kasta, Vicente? Saan nagawagan iti Vicente?
Anak ko, kinsan nakawagan ni anak. Gabutay yung patawad na ko nabayagin. Nasaysayaan siguro naramatik tinagang ko nga Angel Bird. Ngayon panagang kanyang daang kirumi kinanti Karen. Anak ko. Nudidakret nga anak. Ikatinda ko ni Tibiyagyo. Ikatinda ko ni Tibiyagyo. Ay, naimbagarabim, Jessica. Vicente? Sika ka din agpaiso? Wen, ngim sana Vicente tinagang ko itan. Ha? Angel Bird? Angel Bird? Kasano ko mga nagbalo tinagan mo kit Vicente tisigo danagan mo? Binaliwan ngamin da Uncle Rumi kinanti Karen nga nangampun kanyak idi. Ha? Iso nga saanin nga Vicente Castro tinagan ko. Oh, kita MDT lisensyak. Ada lisensyak nga student permit. Angel Bird Ballesteros nga agpaison tinagan mo. Wen, kaya dati nga school ID. Ngayon saan ko ngayon tuloy tinagadal. Takayat ko tiyag subli dito Ilocos. Ha? Sayang mo, Vicente. Angel Bird, iawag mo kanyak. Ha? Kahit nga maawagan dito Vicente, Jessica. Apay mo, napintas mo tinagan mo nga Vicente. Ngamin, kahit dito nga panagan kanyak ni nanang ko. Gaputay inlaksid dakmatan nga anak. Ha? Saan nga dito ti pagsaritaan ta, Jessica? Kumusta kan? Nasaya atak matlat ta. Dantaniak ang graduaren. 2 taon laingan. Mestra akton. Ay, nasaya at no kasta, Jessica. Amom, nabuyak dagiti kan-kanta mi ti YouTube. Nalaing ka kumanta, Jessica. Ay, gasta ka di. Agyaman na, Vicente. Ay, Angel Bird. Pasensya ka nang no maikawa ak pailaing ti panangbirngas cooking ka. Nasanay kami ni ti Vicente. Maawatan ka, Jessica. Ngem, ruamam ko man ti bagim nga awagan na kiti Angel Bird. Tanong ay mangmangig ko tanaga na Vicente. Malaglagit ko laeng, ninanang ko nga nangilaksid kanya. Saan na kamot siguro nga inlaksid? Saan man, Jessica? Ngem, kasti ko na, saan ka din nga iso ti pagsaritaan ta? Nagpatulong nga kini parang just Tony nga agsapol iti panggidak dito'y Ilocos. Kat kaasin apo Diyos. Inak to agaplay no bigat. Nasayaat no kasta. Apay dya Manila, di mo kahit agtrabaho dyan, no di mo mayulo ti agadal. Nasayaat siguro ni pagtrabaho am tanakdakil sweldo sa dyan. Saan ko kahit ijay? Napadasak ti nagtrabaho ijay, Jessica ngem. Naulpid dagiti bus ijay. Ha? Nagtrabaho ak ti pabrika. Ngem ada nadadael ngamin nga machine nga. Saan mo tasyak ti nang dadael ngem nairamraman ak nga naikat. Iso nga sapay ko mata dati mas katrabaho. Saan nga man nagpabasol ti bus ko. Tapno saan ak nga maikat. Uri no ada basol dagiti kakadwak. Ala kita sapay ko maa. Ket no kaskasano. Makaurnong ka, mabalin ka nung agsubling iti panagadal mo. Jaklaan mo, Jessica. Jessica, malagip mo ka di pailaing dagiti. Panawin nga, nakaragragsak ta nga agay ayam. Uwen, malaglagip ka akanayon, Vicente. Ay, Angel Bird. Sika iran-rantam samit nga. Awagan ak ti Vicente. Kasti ko nairwamak namin. Kinamom iti naging nadayuta.
Kanayan kang matagtagainap. Kanayan kang agtartaray iti panunot ko. Talaga? Ay, uray matsyak, Jessica. Uray no nayadayawaking ka. Saan na pulos nga nagbaliw ti riknak? Ha? Saan nga nagbaliw? Ti pamatik. Anya ti magbagang? Saan nga nagbaliw ti karik iti bagik? Nga anya? Na iti pa nagdakkel ta. Sikat kayat ko nga maasawa. Vicente. Angel Bird ko na ma. Angel Bird. When, Jessica? Saan nga nagbaliw tirik na king ka? Agay ayatak lataking ka. Jessica. Agyaman nak Jessica ta. Inaklon mo ti panagayat ko. Agyaman nak matking ka. Angel Bird. Saan nga nagbaliw ti panagayat mo kanya? Ikariking ka. Saan nga makadadail ti panagadal mo ken iti panagkankantam. Iti relasyon ta. Sapay ko ma. Agserbi ak tong inspirasyon ken ka. Igaid ko ti agsapol iti kwarta ta agurnungak. Tapno adan to ti pangbiag ko ken ka inton asawain ka. Nasa apapay. Ti ko mapanunutem. Agurnong ka para iti panagadal mo. Tapno no, makaadal ka man lang. Para makitan to Ngimbareng no, makasapulak iti napintas nga pagtrabahwak. Ipatpatig ka unay-unay, Jessica. Ipatpatig kamit unay-unay, Angel Bird. Ang aguri ka. Ha? Kasla sa anak nga. Komportable nga. Ibagak iti ipatpatig ka unay-unay. Ngim saan mo nga tisigod nga nagan mo ti isawang ko nga nagan mo. Anya tikit mo sawen. Kasla kay kayat kong ibaga nga. Ipatpatig kamet unay-unay, Vicente. Apay nga nagsinnaay ka. Apay nga kasla biglang na nagliday ka. Diyak namin kayat nga mangmangig detanganagan ko. Numabalbalin kat lipate kong detanganagan. Ha? Gapo ka di, pailaeng ka ni nanang mo. Kaya tinaramid na king ka. Amo, Jessica, saan ka di ngayon pagsalitaan ta? Madadail laing timud ko. Sige ka din, maawatan ka. Yung sabi ko dumting to ti panawen nga mapakawan mo ni nanang mo. Kaya maikat mo to ti guram kadakwada. Jaklaan mo no, mapasamak to dayta Jessica. Matiis mo nga rin mo't ay hatipod no nga inam kandig iti kakabsat mo. Tulungan ka. Tulungan ka nga mangpalok na yung tapusom. Tapno maikat to ti guram kadakwada. Sige. Kabayatan na. Angel Bird nga ron tiyawag ko king ka. Agiyaman na, Jessica. Agiyaman na. Vicente. Unay mo din. Ibagak lang nga Angel Bird tiyawag na kanya ako. Kung saan na pala. Ituloy ko ti panang romansak kin kwa na.
Jessica. Vicente. Namuna. Sana bale. Mayroon tulat. Jessica. Saan kan tagbabawi nga? Mangipaay ti amin-amin mo kanya. Sabay ko ma. Tagikwain ka nga roditan. Kiti karik. Saan ko nga ipalubos? Nga madadahil ti panagadal mo. Ken ti kareram. Gapu kanya. No di kat agbalinak inspirasyon king ka. Agyaman na, Vicente. Nawagan ako man ti Vicente. Sana balin. Nasakit ka di. Naapkas. Ano kasta? Siyakti muna lalaki nga makatagi ko king ka. Natural. Kasi kami ti first nga boyfriend ko. Naghasatak ka rin na kasta. Ad naman nga ipatig ka, Jessica. Nagrigat lakit nga mangiyusok na ya. Ako kunak, no kasano ko mati kaalisto nga mangiyusok iti panti. Kasi kumawat kaalistot mangiyusok na iti kwak. Aray! Aray! Jessica! Aray! Vicente! Nagsakit! Vicente! Aray! Pasensya ka, Jessica. Ay. Ano samlaing ti sakit na? Gagangilaing damo. Sige. Anusak. Anusak para laking ka, Vicente. Angel Bird ko na nga. Angel Bird. Jessica. Anay ko. Anay ko. Anay ko. Apay nga di mo kayat. Vicente, deta ka manin. Jessica, kanain ko ibaga kayo ka nga Angel Bird, tiyawag mo kanya. Apay nga min aya, nga aging ka ita, kat di pa napukaw ti guram iti pamilyam. Sana ka maawatan. Nakabaybayaga ka nagururay sa jay. Pasensya kan. Ha? Nayaw-awanak. Anya nga nayaw-awan? Tikid di ibagam, inrantam nga ti disimipot iti nagtulagan ta. Dimit ko naking ka, nga inta sa jibalay dananang mo. Ta makisarita ta. Makisarita ka kinkwana. Agsarita kayo, tapno agpinakawan kayo. Nangrunaking ka. Anya nga ruti mabalin ko. Nayaw-awanak nga rut. Naminsanak pa lang amin nga napansadyay. Kat siya alisto akla mayaw awan no nabiit pa nga napanak. Ha? Kit imbagak met king ka. Naglawag met ti landmark. Asidigla ti rangtay ko na. Uray pa. Alisto akla ta mayaw awan. Ay nadigit makaot ti pukol dagit nga rason mo. Tikit di ibagam.
Saan mo kaya't nga ikan ti gundaway ti bagim nga makipag-ayos ka iti pamilyam. Nagrula kininanang mo. Ket ape nga minaya. Ape nga nga pilitin na makipag-ayos kin kwa na. Saan mo nga amuno anya tinaramid na kanya, Jessica? Vicente, may sakamat. Aha? Ibagak lang aro din nga Angel Bird tiyawag mo kanyak. Kanayon ti bagak king ka nga kayet ko ti Vicente nga nagan mo. Basta, tsak kayan. Ha? Gaputa Vicente tinagan, di inayat ko. Vicente pelat nagan mo idi inayat ka. Angel Bird nga ro tinagan ko itan. Saan mo ko may ipapilit, Jessica? Ha? Amom, nagbaliw kan. Ha? Anya tiket mo sa wen? Naalam na tiket kayat mo. Nagbaliw ka maten. Ha? Anya ti bagbagam. Sa anak nga nagbaliw. Nuan niya di. Kastuyak pa laging kaita. Anya nga saan? Jakin pagarup ka kanayon kagayam nga mininum iti arak rinabi eh. Kitapay man ano kuma. Saan ka ba't kadangdangran? Saan ka ba't nga apaan? Si kamat at mga papakan niya. Uwen! Yung natangkan nga ron ti puso. Kadumat nga ron makainom ka. Saan ka ibagam ti guram kininanang mo? Saan ka ibagam ti guram iti napasama king ka? Kahit, adyan ti kahit mga sawen. Naumakan? Naumaka kanya kon? Anya? Sa anak nga nauma. Sa anak tumauma nga magbagbagin ka nga mangnamnama nga agbaliw ka, Vicente. Angel Bird tinagang ko. Saan nga, Vicente, kung nakbat king ka? Maramit mo pa yan, ti. Mangbugkaw kanyak. Papada kay amin. Diyak kahit nga mangig deta nga nagan. Ta may palagip la kanyak, ti ulpit tinapalabas. May palagip la kanyak. Ti panangipadawad na kanyak kasla may saak nga alikaman nga impadawad na. Kit no di mo kayat na ito nga ugalik. No di mo kayat nga agtali na itigurak iti pamilya. Masaysayaat pa eh. Aglinipat tameten. Vicente, Angel Bird, tinakan ko. Panawang kamalaingan, Jessica. Aring Vicente, ha? Ay, Angel Bird, gayam ko na ko. Sorry, pare. Nakaadum ti inom mo. Bayan naglata, paring Justoni. Kahit ko ti Bartek. Kaya ape nga mimart. Nga kasya ti naramid mo kin Jessica. Siyempre, nasakit tinakam na gabutan na sisisita pa ikin ko na. Nga makipag-urnusak iti pamilyak nga nangit. Laksid ka niya, pare. Sayang mo't ni Jessica, mga no, may ibawing na tirik na iti sabali. Awan di bibiyang ko. No, sa anak nga maawat, nga kastuyan. Awan ti mabalin ko. Unang magaya, adan sa mga mapanagpaspasyar king kuana. Hadya. Sino ko mapare? Diya ka mo. Nakamotor mo't apuraw dati. Anya ti ko lang. Adam sa mang paspasyar king kuana. Pare. Diya ka mo ano paspasyar. Uno gayim na lang. Uno barkada na. Awan ti bibiyang ko. Pure bagay di asawain dan. Angin pare, saan ka di nga ipagpatig mo ni Jessica?
Uy, patpatig ko pare. Ang imno ipilit na. Ipilit na di kikit na. Nasaysay at langin no lipatik isunan. Apay ngamin nga di mo mapakawan dante. May isa kamat parang gusto ni. Kahit mo ta danlugin ka. Saan na pare? Kukunak lang bait. Di yun lang mo no kasano. Tirigat ko idiin na iyadayo akit ti pamilya. Naisoda pa'y mismo tinangidoron kanya. Nauray dala sinuksukatan tinagan ko. Nga kasla kaya't dak nga pagbalinin nga sa bali nga tao. Sa ita, kaya't da nga awatik manidan. Unangam nanang muntulata ni Auntie Remalane. Awan ti bibiyang ko. Uray iso tinangipultit kanyak. Isumat nangipadawat kanyak. At saan kong tapos malibatan na itap. Aring gusto ni. Ang inalati ina ko nada pare. Uray. No inak nga talaga iso na. Hindi ko mapailain kat saan na yung palubos nga yung padawat na. Saan na yung palubos nga may adayuak kadag hindi kakabsat ko. Saan na ko may palubos. Saan na ko may palubos nga may adayuak. Kadag hindi patpating ko hindi biyag. Ala, maawatan kamot kiti pareng. Iso nga nasaysayat. Lipatak amin ni Dan. Lipatak amin ni Dan. Wen kasin yung nadagsen launay para kanyak ti basol ti inak. Para kanyak at saan ko kabailan nga pakawanen ti bukod ko nga ina. Gapo iti panangipadawat na kanyak iti sa bali nga tao. Nga uray numapukaw ko ti babae nga ipatpatig ko. Dahil ito yung arod ti pakabuklan, ti pakasarita kasin yung Diyak mo, no apay nga kastoy nga kaslab bimaton ti pusok para iti inak. No nagidi kakabsat ko kita agi inise magsasarita kami met no dagundaway na no makapagkikita kami. Ngem ninanang ko nga talaga. Nairamutin ti gurak ken kuana. Kaya di dumandanin nga panagselebrar iti Mother's Day adu dagiti mangibagbaga kanya. Pakawanay mon ti inam. Pare. Ikam ti gundaway na ninanang mo nga Remalane. Pare, Brad. Diyak amo kasin yung makariknak manin iti gura tunggal mangmanggig ko dagita nga magbagada kanya. Anyang arut ti mabalin ko nung kasto mo ti marikriknak para kininanang ko. Balakadan dakman kasin no anya ti aramide. Ikakaditi kundaway ni nanang ko nga mangsulnit kadagiti nagkurkurangan na kanya. Ikakaditi kundaway na nga mangiparik na kanya. Ti ayat ti paisa nga ina. Uray no manon nga tawen nga impadawat na kiti sa bali nga tao. Anya ti rumbeng nga ramidik kasin yung tapno malunag ti riknak. Lumukneng ti pusok.
tapno kabailanan nga pakawanen ti ina. Tulungan dakman, iwanwan dakman. Safay kumakit adamit na ibati na nga adal, dahil nga pakasarita ka sinyong. Kahit no pa'y gastoy nga dagurak iti bukod ko nga ina, kablaawak latan na iti ina, iti Happy Mother's Day. Kahit safay tanakaitad matliw-liwa kadag iti dimngeg, dahil nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. Ito'y gumurgura, iti ina na apagaya mo, Angel Bird, iti Ilocos Norte.